Vilingi wa Maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩĩlya matukũ nĩ 4 mwei wa 9 mwaka wa 2023. Syaũngama mwendonĩ wa saa 1:30 kamũndĩlĩ, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũno vaa ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe nĩ Vilingi wa Maũvoo. No tũkaneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye. Nenge mawoni ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩtha ndiũnengeleelya ungu wa ĩsaa yĩnyiva ĩmwe kwĩsĩla 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũvingũa ũmbano wa nthĩ sya Avilika wa ũvĩndũku wa nzeve kũya Ilovi. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kũthingĩlĩĩla nũkũthũkũma na atongoi onthe. Ekali ma Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui kwĩkala mbee wa mwei ũmwe maithĩnw'a nĩ kĩw'ũ. Na mwanake kũkw'a ĩtina wa kwĩtw'a kuma ngalĩnĩ ĩsembete nĩ mang'endilĩ kũya Kangundo. Vilingi wa Maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Teresia Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana mũtĩa wa ũalyũku wa nzeve nthĩ yonthe nĩ ũw'o ũtavithĩkaa na ĩlembeta ya Avilika yĩendee kũkũnĩka kĩla mũthenya kwa kĩlungu kĩnene. President na ũla wavingũa ĩkomano ya ũmbano wa ũvĩndũku wa kwĩ ũmũnthĩ, kĩkalo kya mbee vyũ kya Avilika ya maũndũ ma, kana maũndũnĩ ano ma ũvĩndũku wa nzeve, kyathĩ kĩla kĩendee nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, na kĩla kĩetete vamwe mbee wa andũ 20,000, aweta kana nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala Avilika yĩendee na kũkitana na mũnyao na nzaa mbingĩ, vala wenda nthĩ sya ĩlembeta yĩĩ ya Avilika kũkwatana kĩeleelonĩ kĩmwe kĩnene, kwaka Avilika na kũsũvĩa ene nthĩ na maũkũno ma ũalyũku wa nzeve. Benjamin Mwaka nĩ livota witũ kuma kauntinĩ ya Ilovi, nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. President William Ruto na ũla watongoesya ndongoi sya ĩlembeta ya Africa na malembeta angĩ kũvingũa ũmbano wa mbee vyũ wa Africa wa maũndũ ma ũalyũku wa nzeve, o ũndũ ũmwe na mawĩthyũlũlũko, nĩwathingila vata wa kũete wĩananu kĩ ngwatanĩo nthĩnĩ wa ndambũka sya nthĩ ĩmwe kũthi ĩngĩ, mwolooto ũla waweta nĩwĩyũmbanĩtye kũũthũkũmĩthya mũsitalĩnĩ wa mbee maũndũnĩ ma mavalũa ma visa. Allow me to welcome you home. And in a few months, we are having a conversation as Kenyans. In a few months, we are seriously considering abolishing any visa requirement because it is unfair to ask anybody coming home for visa. Doctor Ruto nĩwenda ndongoi sya ĩlembeta yĩĩ kũkwatana vamwe kũkitana na ũalyũku wa nzeve, no kana kũĩkĩĩthya ũnĩ wa nzyawa sya ĩlembeta yĩĩ nĩ mũsũvĩĩku. Since 1961, Africa has witnessed a one-third reduction in agricultural productivity due to climate change, a stark reminder of the urgent need for adaptation. Nĩwakũlya ndongoi sya Africa kũtũmĩa thĩna ũũ wa ũalyũku wa mawĩthyũlũlũko kũnengana maũsũngĩo ma kũtũa ĩũlũ wa ũndũ wa kũtetheesya nthĩ syonthe kwaĩlya mawĩthyũlũlũko moo kwĩsĩla mwaki ũte wa kwananga nzeve. For a very long time, we have looked at this as a problem. It is time we flipped and looked at it from the other side. There are opportunities, immense opportunities as well. And that is why we are not here to catalogue grievances and list problems. We are here to scrutinize ideas, assess perspectives, so that we can unlock solutions. Kwĩanana na President Ruto, nĩ kana ĩlembeta yĩĩ yĩ na ũthwii mwingĩ, itheka nene, mĩtitũ mingĩ, o na mavia ma lato. Ũthwii ũla kwĩsĩla ngwatanĩo ũtonya kũnenga Africa malĩ na o na kũtetheesya nthĩ sya nza wa ĩlembeta yĩĩ kĩ-viasala, kĩ-ũtũĩka wa matukũ aa, na kĩ-ũthũkũmi maũndũnĩ ma mawĩthyũlũlũko. The continent has enough potential to be entirely self-sufficient with the mixture of wind, solar, geothermal, sustainable biomass, and hydropower. In Africa, we can be a green industrial hub that helps other regions achieve their net zero strategies by 2050. Ũmbano ũũ, na ũla wambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ vaa mũsyĩ Nairobi, ũkathela kwĩ Wakatatũ, na ũvanĩĩe kũneenanĩsya nzĩa mbaĩlu sya Africa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko mayo, vamwe na kũmantha ilovia sya kũseseea mĩlati ya kũsiĩĩa ũalyũku wa nzeve. What we experienced last year and the beginning of this year has been a good example that food security and climate change became quite devastating and reversed all efforts in terms of poverty reduction and even fighting inequality, and even introduced the dimension of civil conflict because of fight for natural resources. In the financial year 2023-2024, the counties have cumulatively allocated from their development budgets an approximate 3 billion shillings, public funds supplemented by other additional financing from development partners and private sources towards climate action. The summit does present to us, Africa, an opportunity to develop and presents a new and bold vision for Africa as a continent with tremendous potential, abundant opportunities that can be used to solve the climate crisis. The future is not just something to hope for, neither is it something to merely wish or wait for. The future is for us to conceptualize and actualize, starting now. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Ben, na twĩsonga na mbee nĩ kana ekali ma ward ya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ nĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmaweta kĩsio kĩĩ ta kĩthĩĩtwe na thĩna wa kĩw'ũ vandũ va mbee wa mwei ũmwe yu, vala tũtangi twa kĩw'ũ twĩthĩĩtwe twĩ tũvinge nũndũ wa ũkosa kĩw'ũ, na kĩla kyumaa silanganĩ wa Kĩambere ũla wĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na kaunti ya Embu mailasimĩka kũtambũka mĩendo mĩasa kũmantha kĩw'ũ. MCA wa ward ĩĩ, Titus Kasinga, aineena nĩwamenda kana nĩwawenda kambuni wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ Kimawasco wĩkĩĩthye kana ene nthĩ aa nĩmakwata kĩw'ũ mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Lina Mũsangi na kĩĩo kya ene nthĩ ma Mumonĩ. Amwe ma ene nthĩ moneena na kameme kaa nĩmaelesya kana mũuo wa kĩw'ũ ta wĩkũmbĩlĩte kĩsio kĩĩ kya Mumonĩ kwa ilungu iasa, vala kũndũ kwingĩ kwa kũtava kĩw'ũ ta katangi ka kĩw'ũ ka Ithing'eli, Ngaka Yakwa, Nyamanzei, Katambauku, Kathumulanĩ, Nguku, Ngutani, o vamwe na tũtangi tũngĩ ta twĩthĩĩtwe tũvingĩtwe nĩ kũa kĩw'ũ. Na mĩtũngi ĩĩ yamina kyumwa kĩmwe na nusu vaa tweteele kĩw'ũ. Tũthĩnie kĩw'ũ twakola itũũkw'a mũnyalo. Ĩĩ. Kĩĩ tũmanthie ũndũ ũla mũtwĩka, twetewe kĩw'ũ tũikathele. Ngũthĩnĩ tũivika, ĩta kinya takwa ndivike ĩthũi. Nĩkw'ĩe o vaa mũsyĩ mũnyalo. Ĩĩ, twetewe kĩw'ũ, kweta yu aũme twetewe kĩw'ũ. Tũvingũĩwe kĩw'ũ kũla kĩĩ twetewe iveti ngũũ kyũthela. Ĩĩ, ila itatonya kũthi. Ũneena MCA wa ward ĩĩ, Titus Kasinga, nĩwaweta kana thĩna ũũ ta wĩkũmbĩlĩte kĩsio kĩĩ kwa ĩvinda ĩasa ũtũla mũtĩ kambuni wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kuma silanganĩ wa Kĩambere, Kimwasco. Aa twĩ kioskinĩ kya Kanzerũ, na ward ya Mumonĩ nĩyĩthĩĩte ĩtakwatĩte kĩw'ũ, kana ĩteũkwata kĩw'ũ kwa ĩvinda yaasa. Vaa tũũngamĩte katĩ ka kioski kĩno, na mĩtũngi ĩno tũsyaisye vaano ĩthĩĩte ĩ vaano kĩlungunĩ kya zaidi ya mwei ũmwe. Na nĩ kĩndũ kya kũsumbũa ngoo sitũ ithyĩ ekali ma Mumonĩ. Ĩla pipeline ĩla yumĩte kĩw'ũ Kĩambere ĩvĩtũkĩlĩte katĩ ka ward ĩno, ĩndĩ tũyũkwata kĩw'ũ. Kasinga nĩwaweta mathĩna aa ma kĩw'ũ ta mengĩvie kĩĩ ũkũlya kambuni ũũ wa Kimwasco ũthũi mũko ũliku no kana mwene nthĩ akwate kĩw'ũ. Vai kĩtumi kĩnaumw'a so far kĩla twĩsĩ kĩseo kwa kwĩthĩa tũtakwatĩte kĩw'ũ, teka kwĩwa kana nĩkũnethĩie na thĩna ĩvinda yĩla kũnethĩie na ũnyivu wa sitima Kenya ngima. Ĩndĩ o na ũnyivu wa sitima ũtethĩĩte kw'o Kenya ngima, andũ ma Mumonĩ mainakwataa kĩw'ũ. Nenda ũkũlya ũũngamĩi wa Kimwasco masisye methĩe matonya kwĩka audit ũsambasa wa kĩw'ũ. Nĩtwĩthĩie na mathĩna maingĩ matakũeleeka, na no mbaka andũ maitũ maatavw'a nĩkĩ mateũkwata kĩw'ũ. Kavindanĩ kaa nĩmaweta ekali ala monthe mekwatasya kĩw'ũ kĩĩ kya Kiambere ta methĩĩtwe na thĩna ũũ wa kĩw'ũ wĩ o va mũsyĩ wa Mwingi. Katika area ĩno ya, kana ward ĩno ya Mumonĩ, kwakwa mũsyĩ kwĩvo kũingwa kĩw'ũ. Na nĩenda ũkũlya, ethĩwa nĩ mbesa Kimwasco mate nasyo, mawesa matonya kũweta. Ethĩa nĩ mĩveleki mĩtonyekangu matonya kũweta. Ethĩa nĩ mbili ya sitima mataĩvĩte matonya kũweta. Twĩtonya kũendeea kwĩkala katika kĩvindu, tũteũtavw'a mavata, mathĩna ala methĩĩte makũmbĩlĩte ũsambasa ũno wa kĩw'ũ, na vate kĩtumi. Andũ ma Mumonĩ, na nĩnĩsĩ kwa large extent, andũ ala me ngalĩko ĩno ila ingĩ manyusaa kĩw'ũ kya Kiambere me na mathĩna, nĩtũũmbana vandũ vamwe nĩ kana tũnengwe ũsũngĩo ũla waĩlĩkĩte ethĩa Kimwasco maikũelesya maũndũ ala mekw'o. Kũvikĩa vu, naneena na MD wa Kimwasco, nũnambĩie mathĩna ala mekumbĩlĩte no asu maũndũ ma sitima. Ĩndĩ vaitonya kwĩthĩa mwei nongĩ nĩ mathĩna ma sitima, vaitonya kwĩthĩa mwei nongĩ andũ mayũkwata kĩw'ũ na mayũtavw'a nĩkĩ. Nĩtũnengwe ũsũngĩo kana tũnengwe kĩw'ũ, andũ ma Mumonĩ nĩmanoie nĩ kwĩkala mate na kĩw'ũ. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mumonĩ, Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Twa maũvoonĩ meũkonia kĩw'ũ nĩ kana ene nthĩ isionĩ sya Kĩthini na kwa Mathathi Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ mathĩnĩkĩwe thĩna wa ndovoi ya Kĩthini. Aa mawetaa kana mĩtambo ya ũsukuma kĩw'ũ kana sola sya ndovoi ĩno syĩthĩĩtwe na mawonzu, na mũno yĩla sua yingĩ, kana yĩla kwĩ sua yingĩ ila syumĩte mĩtambonĩ ĩno. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ ma isio ithi melasimĩka kwĩkala masaa maingĩ ndovoinĩ ĩno, angĩ makwate kĩw'ũ na angĩ kũũngamya maũndũ ma vata mambe ũmantha kĩw'ũ. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Ĩmwe ĩla ĩtaema ũtũmĩka ndovoinĩ ya Kĩthini nĩ kana ũla ĩna mĩtũkĩ yavikie ĩyoo, ene nthĩ maikala vaa masaa maingĩ meteelete ũkwata kĩw'ũ, mũno mũno yĩla kwĩna sua, ndovoi ya vaa ĩtekumya kĩw'ũ nesa. Na thĩna ũla twĩ naw'o kũu Mwingi nĩ kĩw'ũ. Ta yu nĩetie mĩtũngi kuma saa 11:30, ndinesa ũtava, twĩ almost saa 5. Na andũ aingĩ makwetye ũkosa kĩw'ũ kĩĩ, makenũkya mĩtũngi yĩ mĩthei, makoka ũnĩ makakosa. Kwoou kĩla twendaa tũsyaĩw'e ti thĩna wa kĩw'ũ. Either ketha ve ũndũ vatonyeka tũkakonektiwa na sitima, ũkethĩa ĩla sola iteũthũkũma, bado sitima no ũthũkũme. Twĩna thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ. Nũndũ onakwa nũkaa nũkĩte ũua, yu ta kĩĩ nĩendete ũua kyai. Syĩ saa siana? Nĩtwĩsa ũteea customer. Yu, kĩla twĩona, sisyai mũtwĩkĩe sitima vaa. Syana ii, onasyo ngwona syĩ na thĩna, nũndũ asyai nĩtwaitũma, ve na thĩna. Yu mũkatwĩkĩa sitima, nĩwĩsĩ yu metha menũkie, na me na mawĩa maingĩ ma ũtethya. Aa maelesya kana mũlati ũyũ wĩthĩĩtwe ũnĩko kwoo, ĩndĩ thĩna ũla ũlikile vo nũene na ũvĩngĩĩsa maũndũ moo ma kĩla mũthenya, maendekethya kũlũngwa kana kũseũvw'a kwa thĩna ũla ũlikĩte nthĩnĩ wa mĩtambo ya ũkũna kĩw'ũ kuma ndovoinĩ ĩno. Na nĩtwĩw'ĩte mũyo nũndũ wa kĩw'ũ kĩĩ kĩ mwatũseũvĩsye na ĩteewie mũyo, lakini kĩna kathĩna kĩlikilye. Wesa ĩthĩa sola ĩla kwooka sua, kĩikuma ĩla sua yaĩte yingĩ, lakini ĩla yu kwĩna kamulutĩla kanini, nĩkĩkuma. Kwoou mũtũlyaĩlye, taĩ mũtonya, mũtũlyaĩlye kathĩna kau. Kĩw'ũ kyambĩĩa saa 3, na yu nĩ bado kĩumaa, nĩkiumĩte, lakini ĩla yu kũka kwa sua yingĩ, nĩkĩũka kyambe kĩtilĩke. Na mũkatũlyaĩlya kathĩna kau no tĩw'e mũyo, na nĩtũtũngĩte ngatho nũndũ wa kĩw'ũ kĩĩ mũtũnengete. Nũseo nũndũ kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩtũtethasya. Mũkatũlyaĩlya kathĩna kau ka ĩla kwa sua, kĩonany'a kathĩna ka waya, kana no tasye no kathĩna ka waya ii sola. Mũkatũlyaĩlya mũtwĩka nesa. Ndovoi ya Kĩthini ĩkwatĩtwe nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ kana kũnenge kĩw'ũ maũtũi kĩvathũkany'o na maũndũ maingĩ ta manema ene nthĩ ma vaa maweta ta mavikie na kũũngama ĩtina wa kĩw'ũ kwĩthĩwa kĩte kuma nesa. Lakini kĩw'ũ kitũ kĩna mathĩna nũndũ ĩla kwooka sua kĩikuma, kĩtaũũngama. Na ũkethĩa ve thĩna mwingĩ tũyĩũkwata kĩw'ũ, twĩnũka tũte kĩw'ũ. Maũtũi maingĩ kĩũngamĩte maũtũi ta thanthatũ. Aya, twĩona mĩũnda yĩ vakuvĩ o vaa twaĩle ĩthwa tũyĩĩma, lakini nũndũ kĩndovoi ndĩna kĩw'ũ kĩyĩuma kĩvo, nĩndĩ kĩyĩuma nĩ mathĩna ma sola, ve na ũthũku wĩ ovo, itilafu yũkie. Kwoou tũyĩũmũvoya mũtũseũvĩsye kĩw'ũ kĩu. Ĩĩ tũtonye ũkwata kĩw'ũ twĩyĩke o nakyo twĩke maũndũ ala maũtũmĩa mũsyĩ o kũĩma mĩũnda ĩno ũkethĩa atĩ o na tũvoka. Ĩĩ. Ndini ya Masakũ kuma Kangundo nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩ o kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana ngavana Wavinya Ndeti nĩwathingĩlĩla kana nũkũthũkũma kwa vakuvĩ na amemba ma mbunge ya Akati na ala nĩ ma kuma kauntinĩ ya Masakũ na atongoi ala angĩ onthe asakũe nthĩnĩ wa kaunti ĩno nĩ kana kwĩanĩsya mawatho ma maendeeo ala wanenganie kwa ene nthĩ ma Masakũ ĩvindanĩ ya kambeini. Ngavana aneenea kĩsionĩ kya Mavoko ndambũkanĩ ya kwosany'a mawoni ĩũlũ wa maũndũ ma maendeeo na ũseũvya wa mbanjeti ya mwaka wa ũthũkũmi wa 2024, 2025. Ũu w'onthe ũyũka ĩvindanĩ yĩla amwe ma amemba ma mbunge mekwoneka mena ivathũkany'o na ngavana Wavinya. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Watu wetu wa Mlolongo, hayo mambo nimesomewa, ni nyinyi mumepatiana? Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneena kavindanĩ kala watwaĩĩsye ĩseso ya kwosany'a mawoni kuma kwĩ ene nthĩ. Ũkamba wa Mavoko isionĩ sya Mũlolongo nĩwathingĩlĩla kana nũkũendeea na ũthũkũma na atongoi onthe asakũe mevo amemba ma mbunge nene nĩ kenda kwĩanĩsya watho wake kwa ene nthĩ wa kũete maendeeo na kũlya ala maendee na ũmũvũa kumana na mũtuo ũsu na kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Wanasiasa ndogo ndogo wanatupa vitu kwa mtandao. Wachana na hiyo ujinga, kwa sababu Makau ni ndugu yangu bwana. Hata siasa zikiisha, tunaelewana. Nikiisha kuwa gavana na yeye akiisha kuwa MP, bado tutakutania wapi? Nyumbani, si ni sawa? Kwa hivyo siasa ndogo ndogo waachane nayo, wajue at the end of the day ni wao watafanya nini? Wataumia, si ni sawa? Siasa mingi haina maana, watu wawache. Mimi nataka tufanye kazi Mavoko na amani. Maneno ya kuleta ukabila katika Machakos County, I am not interested and I'm not part of it. Tunaelewana? Tukae na nini? Na amani. Mtu akiapply kazi si atapata? Kwa hivyo watu wa Mavoko, mimi najua nyinyi ni wapenda amani. Hata ile maneno ilifanyikana hapa, tunajua hiyo haikutoka hapa. Ĩngĩ nĩwaendeea na ũthingĩlĩla vata wa ngwatanĩo katĩ wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ na ũvonge wa ũtongoi vaa kauntinĩ ya Masakũ, na elesya kana ngusanĩsyo katĩ wa ũtongoi wa MCA na ngavana nitonya ũtia ene nthĩ mate na maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Hao ma MCA wameamua kufanya kazi na mimi. Wale wanasumbua mimi hata hawezi kufika watano. Tunaelewana? Hawezi fika wangapi? Kwa nyumba, vai nyumba ĩkosaa Kaini. Tiw'o? Vai nyumba ĩte kyaũ? Yes. Mtu tu wa kusumbua wale wengine. Na hiyo tu tunakubali na ikae hivyo. Lakini na yeye akinisumbua, watu wangu lazima wapate maendeleo. Nyinyi kiti ya gavana mlipatia nani? Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ amwe ma MCA ala meatĩanĩe nake nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya kwosany'a mawoni ĩũlũ wa maendeeo na kũseũvw'a kwa mbajeti ya mwaka wa 2024 nginya mwakanĩ wa 2025, ĩseso yĩla yĩendee na ũtwaĩwa wodinĩ syonthe sya kaunti ya Masakũ. Kudharau watu wenye walimpigia kura, kwa sababu mlimpa nafasi na mumempa ajira, lakini sasa anatamani ingine. Kwa hivyo tuseme kila mtu atosheleke na ile nafasi alipewa na wananchi, na 2027 kama kuna kitu unataka, utakuja hapa uulize wananchi, na kwa sababu huyu ni mtendakazi, kuwa tayari kuambia wananchi uliwafanyia nini. Wanasiasa wangojee mpaka 2027, si ndio? Na niwaombe kwa heshima, niwaombe kwa heshima, MCA wa hapa anajulikana, si anajulikana? Si MP wa hapa anajulikana? Si gavana anajulikana? Hata president anajulikana? Tupatie watu heshima na tuwapatie nafasi watufanyie kazi, si ndio? Sababu sasa hakuna kura ziko hapa katikati. Ndio wakati wa kufanya nini? Wa kufanya kura. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũthwanĩ, Mvoko, kauntinĩ ya Masakũ. Mũndũ mũka ũmwe kwa ĩsyĩtwa Margaret Mbithe kuma Mwamulai, sub-kauntinĩ ya Jomvu, kauntinĩ ya Mombasa, nĩũendee kũmeta ĩtina wa kwasya kana kake ka ũkũũ wa myaka 14, ĩtina wa kũkatũma sokonĩ saa 2:30 sya wĩoo na kalea kũsyoka. Kamwana kaa kewetekana ta kanesie kwĩthĩwa kavalũkĩte mũtaũnĩ ũmwe nzĩanĩ ĩsu ya kũthi soko kena maũmĩsye ma kĩvanga mũtwe, ngingo, moko na ĩvu, vala maovisaa ma ũsesei maendee kũthiana kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Joseph Kĩtheka na livoti ĩĩ ya kĩĩo kya aki kuma Jomvu, Mombasa. Kwĩanana na mwaitũ nĩ kana we atũmie mwanae ndukanĩ mwendo wa saa 2 sya wĩoo kwĩ matukũ 23 mwai mũthelu. Kwa vaati nthũku atesĩ kana ndakamwona ĩngĩ e thayũ. Nilikuwa nimemtuma dukani, nikangojea kutoka saa 2, ikapikia saa 4, hata sioni mtoto. Nikaita majirani, nikawaambia, "Njooni mnisaidie kutafuta mtoto." Tukaingia mitaani, tukamtafuta mtaa ule wetu wa Chamunyu, hatukumpata. Tukaja tena huku mtaa wa Mamlai, hatukumpata. Tukaenda Mikanjuni, hatukumpata. Mpaka ikapikia saa 6. Tukarudi tena kwa nyumba. Tukarudi tena, tukakaakaa, tukaingia tena mitaani. Tukatafuta tena, hatukumpata mpaka saa 8. Aineena na andĩki ma maũvoo e na kyeva kingĩ nũkũelesya kana ĩtina wake kũtũma mwanae na ekala mũno atasyokethya, nĩw'o meewie nzika na ĩtina mambĩĩa kũmũmantha vala mamũkosie na kũamũka aendete ũkũna livoti kwa mũsili wa ndũa kĩsionĩ kyu kya Mwamulai, Jomvu, kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa, vala wendekanie ĩngĩ nĩ mũsili ũũ wa ndũa anengane livoti ĩĩ kĩsesenĩ kya volisi. Nikaamka asubuhi, nikaenda kwa mzee wangu wa mtaa, nikaenda nikamwelezea mtoto alipotea, akaniambia, "Usitafute mtoto, nenda mwanzo Jomvu Kuu Police Station uende uandikiwe OB." Nikaenda. Nikaenda nikaandikiwa. Kurudi, nikifika hapa mtaa wa kwetu, nikaanza kusikia watu wakisema, "Kuna mtoto alionekana Mamlai." Sikuambiwa kama mtoto aliuliwa. Kwa hivyo panda uende pale Mamlai, uende uangalie. Kwenda Mamlai, nikaenda nikaangalia, nikapata mapolisi wako pale, majirani wa Chamunyu wote wako pale, wale wa Mamlai wote wako pale, kumejazana watu. Aineena na andĩki ma maũvoo e na kyeva kingĩ nũkũelesya kana ĩtina wake kũtũma mwanae na ekala mũno atasyokethya, nĩw'o meewie nzika na ĩtina mambĩĩa kũmũmantha vala mamũkosie na kũamũka aendete ũkũna livoti kwa mũsili wa ndũa kĩsionĩ kyu kya Mwamulai, Jomvu, kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa, vala wendekanie ĩngĩ nĩ mũsili ũũ wa ndũa anengane livoti ĩĩ kĩsesenĩ kya volisi. Ĩtina wa kũvika volisi nĩw'o wataviw'e kana ve na mwĩĩ wa kana ka ũkũũ mũnini ũkwatĩkanie wĩkĩtwe vandũ vu Mwamulai, ĩndĩ kũvika vo nĩweethĩie andũ aingĩ mombanĩte vo na kũlilya eethĩa nĩ mwanae, vala wakwatiwe nĩ kĩmako kingĩ na kĩĩo. Nikaenda nikamwangalia, nikapata ameuliwa, akatupwa mahali kuna kishimo tu. Wakiulizana mtoto ni wa nani, nikasema mtoto ni wangu. Kutoka hapo, mapolisi wakaanza kuchukua hatua ya kutafuta wale waliomuua. Wakatafuta, wakatafuta, wakaanza kushikwa tukiwa pale. Kutoka hapo, ikasemekana ni mpaka tumpeleke Makandara. Kupelekwa Makandara, kule Makandara kunatakikana postmortem, mtoto afanyiwe postmortem Monday, na kunatakikana mtoto mwili upelekwe nyumbani. Yaani tuna kazi ngumu sana ya pesa, yenye inataka pesa. Nilikuwa naomba msaada, serikali waingilie katikati, watafute wale vijana, manake ni wale vijana mabangi tu, watafutwe, wapatikane na haki ya mtoto wangu ionekane. Kavindanĩ kau, director mũnene wa sukulu ũla kamwana kaa kanasomea wa Vision Education Center, Juma Lubabo, ũla eatĩanĩte na mwaitũ ũũ, nũwetie kana kamwana kaa ta kaneena vitii mbingĩ masomonĩ mako, vala yu ũkwenda mĩvĩa ĩla yaĩlĩte yĩke ũkunĩkĩli mwaĩlu, nũndũ kamwana kaa kanoowaiwe vakuvĩ na sukulu ũla kanasomeaa na kĩndũ kĩtuvu mũtwenĩ wako vamwe na ngingo. Lakini cha kushangaza ni kwamba kufikia sasa, wale wahusika zaidi ambao walikuwa ni watatu wao ambao walitumika kwa kukata huyu kijana hawajashikwa na polisi bado. bado polisi hawajawashika hawa watu, na tuna hofu sisi kama washikadau na kama mwenye shule kwamba kuna uwezekano mkubwa, kwa sababu hawa vijana hapa mtaani na habari wamezipata na wamepotea kutoka siku ile ilifanyika hii kitendo. Ina maana kwamba kuna njia ambayo inaweza kufanyika kwamba hawa watoto wanaweza kutoroka. Tuko na habari kwamba mmoja wale ambao wametoroka yuko na passport, ambapo wakati wowote alikuwa ataweza kusafiri kwenda kule Dubai. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna ukweli wa kwamba huenda serikali isipochukua hatua za dharura, basi wale wahusika, kuacha wale ambao wameshikwa, kuna wengine wataweza kuepuka huu mtego wa kuweza kuua na kuwa hawapatikani. Kwa hivyo tunaiuliza serikali kwamba itumie nguvu yake yote. Tulisema kwamba hiki kiwe ni kipanga cha kwanza cha kumkatakata huyu mtoto na kiwe ni kipanga cha mwisho, kusiwe na mtoto mwingine ambaye anaweza kudhurika ama kufa katika kifo cha aina hii. Vile vile kama tunavyojua, mtoto huyu sisi tulikuwa tunamsaidia kwa sababu alikuwa ni mtoto ambaye ni mwerevu. Tulikuwa tunatazamia kwamba Kennedy atatuletea maksi 350 na kuendelea, na tulikuwa tumeanza mikakati ya kumtafutia wafadhili ili aweze kusaidika. Tunaiuliza serikali kwamba huu ni wakati ambapo ni lazima haki itendeke kwa Kennedy, na vile vile mama pia aweze kuangaliwa, kwa sababu ni mama ambaye ametoka katika zile sehemu za Makueni, ameshtukia kwamba sasa ameingia gharama za kuweza kubeba mwili na gharama zote zingine ambazo zinahitajika. Kwa hivyo haki ni lazima itendeke, na hapa mtaani na Jomvu kwa ujumla, mambo ya madawa ya kulevya yamezagaa sana. Utapata kesi imetokea, mtu atafuatiliwa, hiyo kesi itapotea hivyo hivyo. Kwa hivyo kumaanisha katika eneo ile iliyofanyika hiki kitendo cha kumuua huyu mtoto, kesi zimetokea pale nyingi za upotevu wa nidhamu. Ukisikia ni bangi imepatikana ni huko, ukisikia ni uuaji ni huko, lakini ile haki haipatikani. Kile chenye tunataka ni haki ifanyike. Haki ndio tunataka, na ule usalama, mtu afanye kazi yake vile anafaa kufanya kazi yake. Joseph Kitheka, ngiripoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Saa 2 sya wĩoo itiele ndatĩka 3, na ĩndĩ nĩ livoti ya kyeva. Twĩkwatĩ kana Mwaitũ Mbithe nũkũkwata aki, na ala matwaisye kĩko kĩu kya nyamũ maivikĩa na kwĩtha maimanyĩkana. Na ĩndĩ ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa Mwandu Margaret Mbithe. Twendete ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nguvĩ, ĩndĩ kwa oyu nĩamba ũsoma ũtũmani ũmwe ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũnengeleelya na ũtavya kana no ũwete mawoni kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Tũma maũtũmani vo na ũyambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Nĩngũmasoma o twendee na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlya, YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, hashtag nĩ Vilingi wa Maũvoo. Ũtũmani ũmwe nĩ Tom Musyoka kuma Makima, Gikuru Village. Silikalĩ ĩnenge andũ kĩw'ũ nĩ aki yoo. Na ĩndĩ nĩ ila livoti ilĩ, ya Lina Mũsangi ya kũya Mumonĩ na ya Boni Mũtĩsya ĩũlũ wa maũndũ meũkonya kĩw'ũ. Ndũkathi vaasa kwa oyu matukanĩ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩna kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩna wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩle mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo, meo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Saa 2:02 sya wĩoo, kalivu ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya, na ndanamba ũsonga na mbee ũtũmani ũmwe wa mũndũ ũkwasya atĩĩ, Mũtongoi TV, mwa kwa ndaĩa, gavana tũsyaĩĩsye silanga wa mũunĩ Kathiani, aki nĩ Job Mũtinda kuma Kathiani, na ĩndĩ nũtũmani kwake gavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti. Twĩsonga na mbee nĩ kana mwanake wa ũkũũ wa katĩkatĩ nũtiwe nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ aendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 wa kuma Kangundo na ngalĩ mũthemba wa Probox. Ala makũsĩĩie kĩko kĩĩ measya mwanake ũũ athũkũmaa wĩa wa ũthoosya mauta ma ngalĩ kĩsionĩ kya Ngunganĩ, mayĩsikwa ta veethĩwa na ngusanĩsyo ing'endilĩ ii syalea kũĩva. Ta yu mayenda volisi meke ũkunĩkĩli mwĩthĩanu, mayasya ũng'ei wa mauta ma ngalĩ ta wĩkinyĩe mũno kĩsionĩ kĩĩ. Tũnĩ vava o vaa nzĩanĩ, na yu twakilye o twĩ o mũsyĩ vava o vaa makwakyanĩ, tweew'a mũndũ auĩte mbu e ngalĩnĩ, na yu tũimaalũka tweethĩa ekw'a vava lelũnĩ. Ekw'a vava lelũnĩ nĩ ngalĩ mũthemba wa Probox. Mwanake akuwa kuma kĩvetũlonĩ, ngalĩ ĩnyusaa mauta, na ooka ekw'a vaa lami ũthelele, vaa junction ya Kĩlalanĩ. Ekw'a na ĩmũũmĩsye mũno. Nĩ ngalĩ nĩyasemba, ĩtheete yu na mindonĩ na kathaana. Vai mũndũ wĩsĩ ũndũ yaĩ. Ĩla twekalanga mwene nĩwooka, asya nĩ mwanake wake, ngalĩ yanyw'a mauta kĩvetũlonĩ kwake, na mamwinda nthĩnĩ na mokania nake mpaka vava lelũnĩ, moka mamwĩkya vo. Asikalĩ nĩmooka na moosa mwanake na mamũtwaa sivitalĩ. Ĩĩ, nĩmanookĩte ĩngĩ kwa long, mooka manyw'a mauta na masembea. na ti maineemanyĩka nĩ mwa. Kwoou katika polisi nĩyaĩle ũchunguza nthĩnĩ wa ngalĩ isu, andũ ala makete ũka kũu mate ma kũu makamanyĩka nĩ mwaũ mainyw'a mauta, ĩ kana maithiũũka kĩsionĩ tĩkamanya. Nũndũ sana sana mbingĩ kũwetekanaa Probox. Atiamanya Probox syĩthaa syũkĩte kũũ kĩ, syĩkw'o, lakini kwĩ andũ ma mũthemba ũsu. Ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mwanake ũsu. Tũisonga na mbere, na ene nthĩ ma ward ya Evurori mbere ya ĩũlũ kauntinĩ ya Embu nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ mwene kandalasi ũla ũnengetwe wĩa wa kwaka lelũ wa kuma Kanyuambora kũthi Kamumu kũũkalata kavindanĩ kaa mbua yeteelwe. Ene nthĩ aa meweta lelũ ũũ ta ũtesĩlĩka kwĩ mbua na kwa ĩvinda yĩasa ta manyamaĩte kumana na lelũ ũũ kwĩthĩwa wĩ mũthũku. O tondũ Ben Mũsaũ ũkũlivoti nĩ kana ekali aa ĩngĩ measya mena wĩkwatyo wa ũtandĩthya kwaĩla ĩtina wa lelũ ũũ kũthela. Ene nthĩ aya meweta ta vena vata wa mwene kandalasi ũla ũnengetwe wĩa wa kũthũkũma lelũ wa kuma Kanyuambora kũthi Kamumu kũkalaata lelũ ũyũ, kwĩtha twangĩe ĩvinda ya mbua na lelũ ũyũ ta ũtesĩlĩkaa kwĩ mbua kumana na ũthũku waw'o. Hii barabara, venye nimetengenezwa, yani wameanzia vizuri. Sasa venye tunasema, tunataka itengenezwe at least waharakishe, juu inaenda polepole sana. Tunataka waharakishe, ili hii mvua inakuja juu tunasikia ni ile mvua kubwa. At least watengeneze haraka haraka ili isiwe mbaya sana. Kutoka hapo Kiamukenda mpaka soko, kuna kuanga na mashinda, tungetaka harakishe, juu huko mvua ikinyesha kuna kuanga na shida sana, tutakuwa tukiweza kuendelea huko na pikipiki. Kwa ĩvinda yĩasa, ene nthĩ aya nĩmethĩĩtwe mainyamaa kumana na lelũ kwĩtha syĩ nthũku kĩsionĩ kĩĩ, na kũthela kwa lelũ ũyũ kwĩtha na ũunĩko mũnene, na mũno mũno kwĩ atandĩthya kĩsionĩ kĩĩ. Hapo awali, hii barabara ilikuwa mbaya sana. Pale kama hapa tunaita Kiamukenda, hapa ilikuwa mbaya sana, hata gari haikuwa inapanda hapo, hata maroli ilikuwa inaanguka hapo. Hapo mbeleni tulikuwa na shida nyingi, na tulikuwa tukiteseka, kama hata kukiwa na mvua, tulikuwa kwa mashinda. Kuhakikisha kwamba kabla hii mvua ianze kunyesha mwezi ambayo inayokuja, mwezi ya 10, uhakikishe ya kwamba hii barabara yote imekuwa inaweza pitika na magari na pia pikipiki, kuifanya ile tunaita na kimombo motorable. Ikuwe motorable kuanzia hapa Kanyombora kupitia mpaka Chicago. Ili mvua ikinyesha, watu wasipate shinda ile ambayo wamekuwa wanapata. O kavindanĩ kau, ene nthĩ nĩmakũlw'a kũkwatĩanĩa na contractor ũyũ nĩ kana kũĩkĩĩthya wĩa ũyũ nĩwathela kwĩ ĩvinda. Tunaomba wananchi wote ambao wako katika hii area ambao barabara inapitia waungane mkono na huyu contractor ili kazi iweze kufanyika bila matatizo mingi. Tunajua kuna maji ambayo itakatwa kwa sababu barabara inachimba mashimo kubwa. Tunajua kuna vikingi ya stima ambayo itatolewa kwa barabara, na hiyo yote lazima sisi wananchi wa hii eneo tuweze kushirikiana pamoja na hii kampuni ili hiyo mpango iweze kuendelea kwa njia ambayo inayofaa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Masaũ. Na tũisonga na mbee, kana ndongoi sya makanisa kĩvathũkany'o wodinĩ ya Thange kauntinĩ ya Makueni syĩ mũamba na MCA wa wodi ĩĩ ya Ilovi kĩsionĩ kana kuma kĩsionĩ kya Nzayoni Machinery kũvikĩa kĩsio kya Manyanga. Nĩ katĩkatĩ wa lelũ wa Mombasa kũthi Nairobi, kĩsionĩ kya Nzayoni kĩla kĩ kĩsionĩ kya Machinery, wodinĩ ya Thange nĩ kauntinĩ ya Makueni. Kyumwa kĩmwe ĩtina wa mũndũũme ũmwe ũla ũnatũngĩte syana syake sukulu kũkimĩwa kĩsionĩ kĩĩ na kũtiwa nĩ thayũ wake, atongoi ma ndĩni kĩvathũkany'o kuma wodinĩ ĩĩ maikwatana moko na ũtongoi wayo wa kĩũteti, vamwe na ene nthĩ kũtwaĩsya mboya syĩ mwanya kũthesya lelũ ũũ wa Mombasa Road kĩsionĩ kĩĩ kwambata kũvikĩa kĩla kya Manyanga kĩla kĩ mũvakanĩ wa wodi ĩĩ ya Thange na ĩla ya Kĩkumbulu South. Kwongeleka kwa namba ya andũ ala methĩĩtwe maitiwa nĩ thayũ kwĩsĩla mbanganĩ sya lelũ kĩsionĩ kĩĩ nosyo kĩtina kĩnene kya mboya ii kũtwaĩw'a. Katika barabara yetu kuna sehemu zimekuwa black spots ambapo watu wetu wengi wameumia, wengine wamepoteza miguu, wengine wamepoteza wazazi. Na kwa hivyo tumesimama na tumeomba kwa moyo moja. Na tunaamini ya kwamba Bwana amesikia kilio chetu. Mũndũũme ũũ ũmwe ũla ũnatiwe nĩ thayũ kyumwa kĩvĩtu nĩ katĩ wa andũ angĩ mbee wa 20 ala meũwetekana kwĩthĩwa matiĩtwe nĩ thayũ katĩ wa kĩsio kya Nzayoni na Manyanga nthĩnĩ wa ĩlungu ya mwaka ũmwe ũminĩte kũvĩtũka. Vala kumana na kĩĩ, atongoi aa ma ndĩni mendekethya silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa malelũ manene wa KeNHA kwĩkĩa bumps isionĩ ila syĩ katĩ wa isio ii ilĩ. Kya mbee, kĩ kĩla kya Nzayoni, vala ene nthĩ makĩlanĩalya lelũ wa Mombasa Road kũthi Nairobi, mailika sokonĩ wa Machinery. Maombi yetu kwa serikali pia watuwekee bumps hapo, maana leo tumeomba, tunaamini kifo haitatokea, ajali haitatokea tena. Kilio chetu ni kimoja kwa serikali, ituwekee bumps. Tuseme kama Machinery Highway, hapo zile zipo, lakini hapo gari kubwa zinapita bila kuslow kwa sababu ya kutowekwa bumps. Kule kumewekwa bumps, gari inakuja polepole. Na hapa Manyanga pia kuna matatizo hayo. George Ngei, ũla nĩ memba wa bodi ya malelũ kauntinĩ ya Makueni, aiweta mũvea ũũ wa KeNHA ta ũnavikie kĩsionĩ kĩĩ kya Nzayoni na kwathana kwĩkĩa bumps. MCA wa ward ĩĩ ya Thange, Eric Musyoki Katumo, nake aiweta ta ũkwĩthĩwa aisukuma bumps ii kwĩkĩwa kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, na ĩngĩ kũsukumĩa kĩsio kya Manyanga onakyo kũkwata bumps. On Wednesday, andũ ma KeNHA vanaĩ ngalĩ ina, iku ngalĩ ina, mokĩte kũisya ngewa ya bumps Nzayoni. Nĩsyaflateniwe kũu syĩ ndũlĩ, syĩ ndũlĩ. Nasyo nĩmwathima na ũmũtavya, nĩna mheshimiwa, kũla ĩkĩwa bumps, wĩthĩe kĩlalinda, ona kĩakyangĩlya vaa lelũ. Kĩlalinda kyakĩlaa, kĩla kĩkwate kw'oko. Vaa nĩtũkũisya ngewa ya vaa Manyanga. Nako nũndũ nĩendeea na kwasya, na nũndũ ti mbesa syakwa na sya mheshimiwa syũtũmĩka, nĩ mbesa sya serikali na syĩvo, nĩtwaĩlĩte kũkwata na wĩa ũla waĩlĩte ũthũkũma ũkathũkũma. Within the shortest time period, it's possible. Nĩtũkwona bumps vau. Na issue ya vaa Nzayoni, issue ĩthataũla. Vaa ngĩ nĩtũũsukuma vaa Samono kwasya. Tũngenda gavana pia, twĩkĩe bumps, matinaendewa. Sawa sawa. Kwa hivyo, nĩvoyai, na mwĩtũvoyea, tĩĩthi ofisini kwa mũndũ yeyote, nĩgetha Ngai aneenie nake. Nĩgetha wake topic no mwĩ wathi, lakini Ngai nũneenie no mũndũ. Amen. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Nzayoni, Machinery Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Twĩ o Makueni nĩ kana ũvonge wa ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya USAID, ũla wĩsĩkanĩe ta Kenya Crops and Dairy Market System Activity, me mũamba na mũvea wa ũĩmi kauntinĩ ya Makueni, nĩmatwaĩsya ĩseso ya kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa nzĩa nzaũ sya ũĩmi ila ivanĩĩe kwongela ngetha kwa aĩmi ma Makueni. Ĩseso yatwaiwa kĩsesenĩ kya ũĩmi kya kwa Kathoka, vala ĩtina matambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩĩ ya Makueni ta Kalawa, Mavĩndĩnĩ, Matiliku, katĩ wa isio ingĩ. Caleb Kyalwa Mũtũnga nĩwathyũũka namo na atũmbanĩsya ĩlivoti. Akĩneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kwambĩĩsya mũvango ũyũ, ũmwe wa maovisa anene ũla ũthũkũmaa na mũvango ũyũ wa Kenya Crops and Dairy Marketing System, Brenda Alunda, nĩwaweta kana mbuanĩ ĩno mavanĩĩe kũkĩlĩlya aĩmi mĩũnda ya mbee wa eka 4000, kũu akĩweta kana nzĩa ĩno ya nĩma nĩyo ĩkũtetheesya vanini kũĩkĩĩthya kana mĩũnda ya aĩmi nĩyekala na kĩw'ũ kwa ĩvinda yĩasa, na mũno mũno kũndũ kũla kwĩthaa kwĩ kũmũ na kũtakwataa mbua ya kwĩana. For the March, April, May farmers, we reached out to 40,000 farmers. And we were working with 329 seed multipliers, community seed multipliers, as well as seed outgrowers, who managed to get close to 3.5 metric ton of seed that is going to be distributed and planted in the coming season. So for deep tillage, we are looking at a method that actually creates specific furrows across the soil, and it opens up the specific area of the soil so that when it rains, the water infiltrates and is caught within a specific micro-catchment. And this ensures that it avails water that is required for the plant. Anne Mwema nĩ ũmwe wa aĩmi ala malikĩte nthĩnĩ wa mũvango ũyũ kuma mbua mbĩtũku, na nĩwaelesya kana nĩwonete ũalyũku nthĩnĩ wa nĩma yake kuma ambĩĩsya kũkumbatĩlya nĩma ĩno ya mĩtaũ mĩliku, na vala ngetha yake yongelekile. Nũndũ mũũnda ũsu nĩnatwĩe nĩĩmaa na nzaũ, ngona mũthanga ta mũthalĩkanu. Kumbe mbua yaua, kĩw'ũ kĩĩ kĩkusw'a ĩngĩ nĩ sua o kwa mĩtũkĩ, mũũnda wakwa ũkanyaa, na mbemba syakwa siikomaa itanasyaa, iyũma. Na ĩla nĩnookie natemewa na ĩtinga, nĩnookie natemewa mĩkao ĩsu, weethĩa nonaa ta vandũ vathalĩkanu, vookĩlw'a mavali manene mũno, o na kũte mavia aya. Na nũndũ wa kũtemwa kuku kũkĩlanw'a, ĩla kwesie kua mbua, o na kwaĩ mbua sitũ syũkaa syĩ nini, mbua ĩsu yaua, kĩw'ũ kĩu nĩkĩũlika nthĩ na kĩiritainĩwa vau kũvikĩĩa kĩikwata kũea ũla mũmea, o na mbua yakya, mũũnda wa kũĩthya ũilyĩ green, nĩ ũilyĩ ta wĩ o kyandanĩ. Kwoou nĩndonya kũimisa aĩmi mendeew'e nĩ nĩma ĩno. Yu silikalĩ wa kaunti ya Makueni wĩ mwamba na ĩshirika ya USAID kwĩsĩla mũvango wa Kenya Crops and Daily Marketing System nĩyambĩĩsya kambeini yĩ mwanya kwĩ ũmũnthĩ ũũ, na ĩla yeethĩwa mũsyĩnĩ kwa Kathoka, kũu makĩkwatiwa kũthiũũka isio kauta sya kaunti ya Makueni kũthuthya aĩmi ĩũlũ wa nĩma ĩno yĩ mwanya. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ makĩvikĩa isio kauta ta Matilikũ, Mavĩndĩnĩ, katĩ wa isio ingĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kaunti ya Makueni. Nĩ mũvea Kyalo kwa ngewa ĩsu. Nĩ ĩvuso ĩngĩ ya kũthi ũthyũmũonĩ wa kelĩ o mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ, mawoni ĩũlũ wa maũvoo ala ngũnengeleelya ngũyĩwĩtwe makwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na ũyambĩa na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na yu, na nĩsisye YouTube ũtũmani ũmwe wake, Blessed Karina, easya maũvoo me sawa, Mũtongoi, big up. Na ĩndĩ kwa oyu, matukanĩ maũvoo mbeange nĩmokĩte. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya-ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe anew'ĩkie ayasya-ĩ, "Mũvenwa e kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake-ĩ, anew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Saa 2:20 sya wĩoo, kalivũ ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya President Doctor William Ruto nũkwĩkwatw'a kũvingũa mawonany'o ma ũĩmi ma mwaka ũũ ma Mombasa International Show wa kana ũũ ũkĩte. Mawonany'o ala mambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ mũvaka wa kyumwa ũũ tũendete. Mawonany'o aa ala nĩmo ma mbee yu ĩtina wa nthĩ ya Kenya kũvingũa ũthũkũmi kumana na mũinyũ wa corona kwa oyu nĩmakwatĩte masukulu 1,200 ala meũvika vamwe na andũ na makundi angĩ me kĩvathũkany'o. Kitoka hapo Jumatatu tuko na pre-show. Kwa wale exhibitors wetu nafikiri ndio wanamaliza, watakuwa wanafanya zile final touches Jumatatu. Jumanne tutakuwa na judging day. Judging day. Jumatano tutakuwa na siku ya gavana wetu ambao ni county patron wetu, Honorable Abdulswamad Sharif Nassir. Alhamisi ndio show yetu itafunguliwa na His Excellency the President, Daktari William Samoei Ruto. Alafu Ijumaa tutakuwa ni Maritime Day. Maritime Day tutakuwa na watu wa maritime, tutakuwa na Waziri Mvurya na watu wa maritime, blue economy, nani, nani, yeye ndio atawalika, ni wageni wake. Kwa hivyo tunatarajia wanafunzi watakuja wajifundishe mambo mengi. Kama saa hii hapa mutaona kuna mambo mengi ya ukulima na teknolojia mpya na mbegu ambazo zinasaidia upande wetu wa mkoa wa Pwani. Kwa hivyo tunawa encourage sana wanafunzi waje, na walimu pia, ma head teachers na principals wahakikishe kwamba wanafunzi wamekuja ili wajifundishe mambo ya ukulima na livestock keeping na blue economy na teknolojia, mambo ya climate change, kila kitu kimecover katika maonyesho yetu ya kilimo. Coast Development Authority imeungana na shirika la Show Mombasa miaka mingi. Tumefurahi kuungana nao. Leo tumewaletea donation ya chakula. Tuko na stand yetu pale mbele ambao tuta exhibit, exhibition will be in line with the government agenda better. We are also proving that it's possible kuwa na paperless government and all the digitization. So you're welcome to our stand where we have projects showcasing the food security, water security in Kenya. So you're all welcome to our stand. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana timu wa mathaũ ma mũvĩla wa maũva Kenya Harambee Stars kwĩ ĩyo nĩmatwaisye ĩseso ya kũkoota malenyũ ĩvindanĩ yĩĩ meteelete kũkomana na timu wa Qatar na South Sudan nthĩnĩ wa mechi ya kĩũnyanya. Stars maikwatiwa kwondoka va Kenya matukũ 6 mwei ũũ kũthi mũsyĩnĩ wa Doha kũthaũka na timu wa nthĩ ya Qatar matukũ 7, na ĩndĩ maisyokethya matukũ 8 kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ na South Sudan matukũ 12. Back, skip, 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 then skip back. Pass, move back. Pass, move back. Ready? Play.